Mejuah-juah kegeluhen Tuhan kerinana, seh me waktuna kita ngelakoken liturgi penguburen kekelengenta, Karo enda, ntah pe orang tuata pasu Beru Purba. Maka iinformasiken kami bagi sieteh, kita ngelakoken liturgi penutup peti, nutup peti, i bas rumah duka Sinar Kasih enda, maka kari silanjutken i bas liturgi penguburen i San Diego Hills. Maka silakoken kari perdalanen, e maka mari alu ras kita bas Tuhan nari, gelah kerina rangkaian acara ibadah enda banci erdalan alu mehuli, jadi gegeh pengapul man keluarga si tadingken. Maka mari buka bukuta i bas halaman 2, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 61 ayat 1, enggo jumpa ras perkuah ate. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina turang, ate kami maka ietehndu min kuga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu, e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate, si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan, e maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. O Tuhan, Jahwe Dibata Bapa kami si ni Surga, Dibata si itandai kami, si isembah kami i bas gelar Yesus Kristus. Tetap ate kami, Tuhan, ngataken bujur man baNdu, sebab terus igejapken kami segedang-gedang kegeluhen kami seh i bas paksa enda pe khususna, keleng ateNdu la erleka bas kami. Maka Tuhan, i bas paksana kegogon, i bas paksana kecedan ate, tetap kami megegeh, tetap kami sehat mejuah-juah, khususna keluarga Sembiring mergana ras Purba mergana. I bas ia enggo itadingken Karo si nikelengi kami, tetap ia ngasup ngalaken si enda kerinana sebab percaya ia, enda pe sada kedaulatan Tuhan si enggo iampeken man bana. Maka Tuhan, selaku kami kalak si erkiniteken, ate kami naruhken kekelengen kami enda i bas liturgi penguburen, Maka mari Tuhan, Kam si hadir i tengah-tengah kebaktin kami enda. Kam si erkuasa nandangi kami kemahenNdu, gelah i bas kami ngaturken kerina acara, rikut nehken kataNdu, Kam tetap si teridah, Kam tetap si erkuasa. Bage pe Tuhan, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu, terkhusus keluarga, i bas kentisik nari ia ngaloken kataNdu. Jadikenlah enda jadi gegeh man bana, Kesah Si Badia erdahin bas ia, gelah nese-nese sitik ernahangna, kinigogonna, rikut pe semakin ipahamina kai si terjadi paksa enda man bana. E maka Tuhan, dengkehkenlah pertoton kami, iendesken kami kerina enda i bas gelarNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. I bas kita masuk i bas liturgi penguburen, ras khususna i bas liturgi kita nutup peti kekelengenta, orang tuata Karo Edel, ate kami mbagiken Kata Dibata man banta si ibuat i bas kitab Johanes 11 ayat 25 seh 27. Kami akan bacakan nanti dalam bahasa Karo dan juga bahasa Indonesia. Johanes 11 ayat 25 sampai 27 dalam bahasa Karo bagenda nina. Nina Jesus man Marta, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak mate. Ise tek man bangKu, nggeluh me aminna gia enggo mate. Kalak si nggeluh dingen tek man bangKu digan pe la mate. Tek kam katangKu e?" Erjabap Marta, "Tek aku, Tuhan, tek aku, maka Kam Anak Dibata, si engkelini si ipadanken Dibata enggo reh ku doni enda." Bas bahasa Indonesia, jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Jawab Marta, "Ya Tuhan, aku percaya bahwa Engkaulah Mesias, Anak Allah, Dia yang akan datang ke dalam dunia." Bagenda kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta. Hari ini, di rumah duka Sinar Kasih ini, kembali kita mau diberikan pengertian apa itu kematian di dalam orang beriman, kita kalak Kristen khususnya. Payo tuhu, adi ngerana kita kerna kematen, kuakap rata-rata kita tidak suka. Ya. Bahkan mungkin ada yang takut ketika membicarakannya. Dan apalagi ketika kematian itu datang kepada kita, terkhususnya orang yang kita kasihi. Makin tidak mengenakkan pastinya. Bage pe kekelengen ni Tuhan, pemahaman-pemahaman si lit kerna kematen. Dan tidak hanya kita, ribuan tahun yang lalu juga Marta dan Maria juga mengalami hal yang sama. Sebab apai akapndu paksa si nai, kematian itu identik dengan hal yang tidak baik. Ya. Identik dengan malapetaka bage ia adi nai. E makana adi enggo lit kalak mate ningen enda, ya banci sada kuta ntah la tenang tunduh pe bage ia. Tapi hari ini bagi ning kami ndai, firman Tuhan mau mengingatkan kita apa itu tentang kematian di dalam Kristen, di dalam Kristus. Maka kekelengen ni Tuhan, kalau kita lihat teks kita pada hari ini, ini mengisahkan tentang kematian Lazarus, saudara turang dari Maria dan Marta. Kalau kita lihat di ayat sebelumnya, di ayat 21, Marta dan Maria menyesali, bahkan agak sedikit menyalahkan Yesus. Kalau kita lihat nanti dalam bahasa aslinya nina, manahigo nina. Dia seolah-olah menyalahkan Yesus karena waktu kematian turangna, ya, saudaranya Lazarus, Yesus tidak ada di situ. Maka bagi ning kami ndai, tempa-tempa dia menyesali dan menyayangkan, karena dalam anggapannya kalau Yesus tadi ada di situ, bisa jadi tadi turangku ini nggak meninggal, nggak mati. Sebab ia ndeher ras Yesus dan ia tahu bagaimana kuasa Yesus itu. Tambah si kekelengen i Tuhan, bukan hanya hal itu saja yang disayangkannya, karena dalam konteks orang Yahudi pada saat itu, sosok laki-laki itu sangat penting. Ya. Laki-laki itu dianggap sebagai pelindung, sebagai penolong, sebagai jaminan, sehingga sebuah keluarga itu pada zaman dahulu kala boleh menjalani kehidupannya dengan normal. E makana bayang-bayangkenna, adi enggo lanai lit turang kami enda, tah ugalah kari kegeluhen kami. Lalah kalak kari sepele nandangi kami. Ya, berbagai macam pemikiran-pemikiran Marta dan Maria pada saat itu, sehingga mereka sangat berduka atas kepergian turangnya. Makanya bagi sieteh, 4 hari setelah kematian Lazarus, barulah Yesus datang. Me bage. Dan kita sama-sama tahu, Yesus pun sengaja melakukan itu. Sebab dalam konteks kalak Jahudi, adi 3 wari, je denga arwah e bage pengakapna, ras denga ras kita i doni enda. Sehingga kalau nanti dilakukan satu mujizat kebangkitan, la ate kalak mamang bage ia. Sebab je denga ia, tading ndilo masukken bage tempa. Tapi ketika sudah lewat 4 hari, itu nggak mungkin lagi. Karena dia sudah pergi ke abadian, ke Seol bagi pemahamannya. E makana kekelengen Tuhan, kita lihat ketika hari keempat Yesus datang, seperti kami katakan tadi, banci jadi mungkin paksa si nuri-nuri Marta ras Maria, me bage. Tapi Yesus, dahndu, enggo lawes turang kami ndai. Engkai maka kam la je, amin ge la kal bagi turikenna bas teks Alkitab kita ini. Tapi bisa jadi seperti itu. Ya, seperti 3 hari yang lalu, ya, Kakak, di rumah sakit Islam, sanga mereken kata pergegeh pe singetken kami man banta kerinana. Wah, Kakak Mama Edel menangis, sangat menangis sambil memeluk, sambil diusap-usapnya muka Karo ini, ya, sambil dipeluk-peluknya, sambil dicium-ciumnya, "Karo, Karo," nina. "Kok begini, Karo? Tadi sehat kam sebelum aku berangkat ke kantor, Karo. Kok begini, Karo?" nina. "Siapa lagi nanti yang menyambut aku pulang, Karo?" nina. Bage nuri-nuri Kakak Mama Edel. Banci jadi bagi ning kami ndai, Marta dan Maria juga melakukan hal yang sama 2000 tahun yang lalu ketika Yesus apalagi datang pada saat itu di hadapannya. Me bage. Tapi kekelengen Tuhan, kai nina Yesus ngaloi? Inilah yang menjadi teks kita. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya." E maka percaya kita, inilah menjadi pengakuan iman kita tentang kematian. Kematian bagi orang Kristen, bagi rusur arah khotbah-khotbah si dengkehken, bukan tanda titik. Bahkan Yesus tadi langsung berkata, "Tidak mati selama-lamanya." Sebab ada kebangkitan dan hidup yang kekal. Dan Yesuslah sang sulung yang sudah terlebih dahulu mengalaminya. Dia bangkit dari kematian. Maka tek kita, Karo enda pe kari, kita pe kari, me bage. I bas waktuna kerehen Tuhan Yesus dua kaliken, ipekeke me kita kerina, me bage nina ndai. Ipekeke me kita kerina, jadi bukan akhir dari segalanya. Maka harapan kami, kekelengen kami, kata Dibata i bas kitab Johanes 11 ayat 25 sampai 27 ini menjadi kekuatan, menjadi penghiburan bagi kam satu keluarga dan bagi kita runggun gereja, bagi PJJ Sukadame. Supaya apa? Ketika kita menghadapi kematian, ya, kita boleh bersedih. Kita boleh berduka. Adi siterusken ka sebelumna teksta enda, Yesus juga menangis nina ketika Lazarus meninggal. Jadi, dengan kata lain, Tuhan yang memberikan air mata ini dan fungsinya juga pasti ada. Salah satunya adalah kita menangis karena kepergian orang yang kita kasihi. Tapi harapan kami, seperti firman Tuhan katakan dan pertanyakan kepada kita, dan hari ini juga Tuhan tanya kepada kita semua, kai nina ndai, enggo ijelasken Yesus bahwa Dia adalah kebangkitan dan hidup yang kekal, e maka nina, "Percayakah engkau hal ini?" Maka mari kita kerina, keluarga terkhusus sanga erceda ate, ngaloilah kita bagi Marta, "Ya Tuhan, aku percaya. Aku percaya bahwa Karo paksa enda enggo ras Dibata. Aku percaya bahwa Karo genduari enggo senang ia. Aku percaya bahwa kepergian Karo adalah karena kedaulatan Tuhan. Lo perlu si erkune-kune atau si darami Gelah maka bage, bage. Mungkin ada pertanyaan-pertanyaan kita, "Kalau begini tadi pasti nggak begitu," ninta. Kami rasa pada hari ini kita tidak perlu lagi hidup dalam banyak pertanyaan seperti itu, khususnya keluarga. Mari percaya kepada Tuhan bahwa ini adalah kedaulatan Tuhan. Dia adalah Tuhan sumber kebangkitan. Dia adalah Tuhan sumber hidup yang kekal. E maka percaya kita, Dia Tuhan yang akan memberikan kekuatan, penghiburan buat kamu keluarga. Aku tek man Dibata, Bapa si Mara Kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si soh ia tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken bengket i bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkebulun ku Dibata, Bapa si Mara Kuasana. Jenari reh Ia kembali, ngerana si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 69, bait sada ras si peduaken, Kataken man Yesus. Kataken man Yesus, Dia lumen kam. Terang kap suindu, iberena senang. Todahiken Ia, Dimas Mari silanjutken kam keluarga besar.